Pemirsa, masa jabatan Wali Kota Banjarmasin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin periode 2015 hingga 2020 akan berakhir 17 Februari 2021. Namun, untuk mengisi kekosongan jabatan sementara, nantinya akan ada caretaker lantaran pada Pilkada Banjarmasin 2020, Ibnu Sina nang berpasangan dengan Arifin Nur menjadi peraih suara terbanyak nang bakal kembali menempati pucuk pimpinan di Banjarmasin. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Masa jabatan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah periode 2015-2020 akan berakhir 17 Februari 2021. DPRD Banjarmasin pun menggelar agenda rapat paripurna pengumuman usulan pemberhentian Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Selasa, 2 Februari 2021. Namun, untuk mengisi kekosongan jabatan yang ditinggalkan sementara oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, nantinya akan ada caretaker lantaran pada Pilkada Banjarmasin 2020, Ibnu Sina nang berpasangan dengan Arifin Nur menjadi peraih suara terbanyak nang bakal kembali menempati pucuk pimpinan di Banjarmasin. Tapi hingga wayah ini, hasil Pilkada Banjarmasin 2020 masih berproses di Mahkamah Konstitusi karena masih ada gugatan. Pasangan Ibnu Sina Arifin Nur pun kada bisa langsung dilantik sebagai wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin terpilih. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bila proses di MK masih berlanjut sehingga ada jeda pelantikannya. Jika nantinya sesuai putusan, maka paling cepat akhir Maret akan ada keputusan MK. Pak, berarti ada caretaker dulu kah, Pak? Ya, ada caretaker, ada pejabat wali kota. Walaupun kalau putusan sela jadi tanggal 15 sampai 16, antara 15 dan 16 berarti sudah ada putusan tanggal 15 Februari. Itu terserah dari Pak Gubernur dan juga Kemendagri, apakah kami bisa dilantik langsung ataukah menunggu putusan MK sehingga nanti bersamaan dengan putusan-putusan yang lain. Jadi paling tidak pejabat wali kota ini akan menjabat kurang lebih 1 bulan. Ibnu Sina menyatakan akan menghormati proses yang sedang berjalan di MK sehingga nantinya ada caretaker nang menjabat wali kota sekitar sebulan.